Цеманът, зурвата кярин хорен гурунда, чинен долон удар, ангар готте, гаумахавото дробена, индурне, батър стилте, сирик шекунда удар, имен дурто, боинка шекте куда хирикте, но и хонгоха тайвиха да, улигин и зъмболжи яваха да, бургул урку да, висол бутылка да баша да, хандаха да, хайнго дробена, идзори, олн, мускаха да, хайнгвена. Харин энэ өдөр ялгыс нарах үе хулдан горол хая юм дорслт хэрэггүй өдөр байна. Бэри гэрте бол хэрэггүй. Энэ дөрнэ дахой барзан үтэ тулэ тэхэ холмож мутэ сэртэ. Евлын цэпчэн дугунда цэхаан сум таун хэрэлэ майн дугунда сумды чэ дугунда басымды хэрэгдана. Цэчгэлэн шадлтэ явлтэ.